Kabut tebal menyelimuti hutan. Mibi si kucing lebah melangkah pelan, ditemani jamur yang menyala lembut. Tiba-tiba, sepasang mata menyala dari balik pohon. Mibi terkejut, bulunya berdiri tegak. Untungnya itu hanya Raki si rakun pengelana. Aku tahu jalan keluar, katanya dengan senyum hangat. Bersama Raki, Mibi menyusuri jalur rahasia. Cahaya lentera menari di dinding hutan berkabut. Keduanya berjalan bersama, melintasi jembatan kayu kecil dengan pemandangan sungai berkilau di bawahnya. Petualangan baru dimulai, tapi tantangan pertama sudah menunggu di seberang jembatan. Suka petualangan Mibi si kucing lebah dan Raki si rakun? Jangan lupa like, komen, dan subscribe agar tidak ketinggalan lanjutan kisah serunya.